Mushana Production. Mumanya ngo ninyenda kungure kemigisha. Faza. Reverend. Buhoro. Buhoro. Embazi. Faza. Wanjye Reverend. Enseje neza hi. Nibitashi. Mukamashaza yaheje Mbazi omutabani weyogo musigazi tera yawo ngo ajaro gweke migisha ejefa akazi ngo agihungure Kamashaza. Yakwato Mbazi yaguhereza tera yawo. Ego Reverend. Aroge tera yawo aroge kemigisha. Ego Reverend. Abase kumuhungura. Nikeke. Enseje neza hi Faza. Tinkumanya Reverend aye kuzanyo ninjya no kushaba kuonka. No kushaba uwahigu no warayambe enseje no burogo. Mwenu Faza kinani kushaba. Tera yaho akwate Mbazi yo kurunji tutambure nawe mpako wa Kamashaza. Kuturashyeyo tubahanire tubere ko Mushana okuroga kunukubi. Ona mwana wanje. Ona tera yaho tiyabura. Kayakirirwa kana muzengwara buki. Konka mama nubasa kushanga tera yawe yazombye byo kutambura kusiya natambure cyaro cyona. Onashi ubwo mubazi umufumu nore yatugezira ngo naza kugenda kigere kimwe agaruka kigere kimwe. Mwe ntatahinga. Mana hatika byanshobera ruhanga wanje. Mwana ubwo kwa bamukwata tera yaho nkatora he. Konka nasa kushanga tera yawe kutambura munongo so kushanga naza kuretwa ngahandi. Mishito handi shikayi. Handi wanje. Uyakana Reverenda Imwe barunje iwe no mangu ali na Faza. Hati twarwikwa kabwi. Bamukwata. Mashitera bamushanga nkai. Mubazi bakukwata twafa. Turuja twiruki. Mama na Reverenda na Faza twiruke turuga.
Kamashaza. Kama yega. Kamashaza. Kama yega. Kama yega. Ashamu bantu bawura haba. Wete bariyo. Ayo twanyoro frana kandi ewo kude. Kama shaza. Kama yega. Rwanda bantu babu. Hatu wamanya Reverend. Nora motoka na twagisiga kulia twagisiga muhanda. Na ningira nguzongere nta. Banze ngiheyo no kupanga twa parking ajya rubajwa. Ate jirete. Onyendetere neshaho yanje. Kai Reverend. Ukambe mukumbe. Kai mukumbe je. No manya byatura bya mukulia. Nakanseka. Faza wija. Naija. Nangwa kama yatu yamba. Nashanga moto kerije na n'ibintu byona birimo. Konka abantu aba tubakizire. Nati tubakizire. Ashitwa kura kirevura. Konka shi iwetera yawo. Obukamashaza yakwerezo mbazi. Wamusiganka. Uya kombazi ngo gureto wakemici. Kama shaza na kama hega oba kombazi ngo gureto wakemici wabasiganka. Ariya ambaraza. Hata nogera bare. Nini mama mahayishirikire. Awunyo kwashirikire no hamanyi. Mweno basakwa twereka. No hatwereka. Cyo tugendo hatwereka hari.
ninkai Yani mpamanya. ninkai Ni mpamanya. nzona hamanya ninkai Nachara kweshereka hariya. hariya Reba ngugwe mama. Ngugwe mama. Mama ngugwe reba. Mama ngugwe. Reverend mazoni we kamashaza dahari yo no mureba namureba agiye mutumba aha ugumpo Ngugwe mama. kamashaza wa kamashaza rugayo kanuwe ne iwe kamashaza hachi nenyi kwesherekeye rugayo ije nenki ija humura Mama woyesherekera okweshi. kamashaza nenki kwesherekeye kwempo Mama. Faza yasanga ninywa ubuhunga kuri yo wakemigisha. Mbaze nataka gukozise nderu Reverend na waija bangira ngo ngukome ngukuretere. Nataka gukozise mama. faza nane nkushaba nsasire tindi garukira kandi nane nkushaba untungise penetensiya achi kama yega we kama yega ninga naura manyahari Kama hega. naona manyahari Kama hega. Nawe ni mpamanya. nkai loko umuturondere Nawe murete. Faza izore. yeah Izore faza. Reba kama higa na wayesherekera. Reba ngugu. Kama higa rya. to kama hega niwe joko washerekeye ni wokweshi rugayo Kama higa faza na kwenda. rugayo mara wanje rugayo mazima humura rugayo kama hega humuza umutima rugayo kaleshonga rugayo wesherekeye rugayo weza mara wanje Kama higa ni wayesherekera wash. Kama hega na yiruka. Yiruka kama hega. Kama hega yiruka. Nayuka ninga kanuma. Bazo mkwatu. Yuka kama hega yamburka sini. Yuka. Nayuka kanuma kama hega. Reverend hombre kama hega. kamashaza mazima noroga mukamwana wawe ashorwe tera yaho no butera yaho bwe tera yaho ashwere mukamwana wawe azafakaza noreba ngo icyo ni kija tera yaho debo kwenda kuteka mukazi w'abandi de konka Reveranda umubazo gwa gutari go kumwita nanye njugano zanje zane zinshasha ndi kugira ngo agume muka yanje agume natera yawe abwenshi uriyo mbintu byo kuroga abwenshi noroga mugenzi wawe abwenshi noroga mukamwana wawe abwenshi noroge fakazi amasiko gawe gabaga ryo mukuroga urukubi orgehena Munsasire
rero kwenda kuteka fakazi y'abandi re de hindukira mukama nimpurira kana rugo mu iguru nirukweta rero kwenda kuta fakazi y'abandi inamafuzi de umuyaga wo kutoza ni yari kutora gwagira gute natoro gwagira gutatoro kwe gwagira gute noenda za fakazi y'abandi kamashaza hindukira mukama kamashaza rugombi yo kuroga kamashaza nibyinje bitukura ebitunamire mwe wanokimanya ngo ninkimanya ngo kabaga kapa nga Reverend orwo no rugambo rwa hacyaro Reverend no rugambo rwa hacyaro n'engambo z'abantu kajubaga nawe ogutuma utabana wawe tomujuruza akabaganiwe kapa ukaba nogita ukano kugirya nga Reverend oguwe nagambe cyo rugamba ni cyari ugarukamo ko kuwa wagambira ngo yo muyaga guri kutoza ni yari kutora Reverend atinka baga kapa tebagwa heza kugware bari ngwenu nogera ngo utera yaho takubasa kwahura kapa na nembuzi waza kugira ngo mukabaga embuzi tera yaho takumanya kapa nembuzi kajubaga nawe ogutuma utabana wawe tera yaho mama nobi nkajikwata najite mukadeya pusi nagireteza kuri yo kwife rero nagireta nasanga kuri ya mama ekere kapa ariko embuzi bano zo kugisara takugerana nkari ekere kapa ko bakutwabiri twagikomere twakugisara yajyanye hari ayife hari ahabwenjo takwihindukira mukama ukarwo mukoroka kama hega bakwata wamukwata fasi namuleta konka wirukanga narawa kurka sinjenje kwanza niyono makwiruka konka kama hega hariye kitafuri so Reverend wowe hati mwenu faza murebe neka yawe n'inzu yawe ahabwekereziyo abo kubana bakaturiki ibyasigara nabikwasa aho nakomana wawe byasigara nabikwasa ngabwe Reverend wabare kunkwasa umulimo ogu umulimo gwa gutanguhi koga shero kamahega Deriwa na nyoko muza kuroga efakazi kemigisha efakazi kugiroga ona yimaze bato kugita kabiri kamakara akafegwiba yagaruka kandi mwaza kuza kumuroga Faza na ninkushaba nsasire kandi ninkushaba nanyo ntungise penitensiya iya kapaninga yo kuroga yo kucucuka ibi byanje byona nyeti isenjunwe mbwenu kamahega ko muntu wena kwashabe okusasibwa ruhanga amusasara ninza kutuncha penitensiya rwanga kuye ibi byawe byona rero mugarukire babari kunsasira faza faza nanye penitensiya bampe nyingi ninjirya nanye ninjirya bampe nyingi nindya munonga bampe nyingi penitensiya tera utawegemere ongana kutandika manze na mama wawe rero namara na niwoyije tikwe kale kamwetebekanise muza kuntera nakatebe kale faza kale kanje neze konde bijwaro abare faza naza kurya penitensiya
bakantebe yafaze. Shuba. Shtama. Entebe niyo bagitera. Mushana gunarisha. Kuko mama urwana rw'urukabaki. Urwana na rw'umbereye cicero nkeco mu kanisa. Ntakwenda kurya penitensiya. Domuri. Sasa waleta penitensiya.